the Lord's army. I am in the Lord's army. Yes, sir. I am in the Lord's army. Yes, sir. Never marched in the infantry, fighting the cavalry, shoot the artillery. I may never fly o'er the enemy. I'm in the Lord's army. Yes, sir! The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and it shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and it shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he'll light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and it shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and it shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Light, light, light of the world, and he shines, shines, shines all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. Ajri rein rej itōn kiiō wōnṃaanḷọk im riiti eoon ko rein ear pojak kaki. Jouj im lukkuun roñjake bwe renaaj jaad in ekkoboob airwōj, aer ear kōṇaan kajin Ṃajeḷ e. Maroñ ke bar leḷọk elōñ elōñ kabbokbok. Ke ajri rein ej jino naan in welcome kein. Happy Mother's Day. Mark 10:45. Kōnke Nejin armej ear barāinwōt jab itok bwe armej ren jerbal ñan e, ak ear jerbal im likūt an mour bwe en lọmọọre elōñ armej. Slow and loud, okay? Look at the people. Nejin armej ej Jisōs, ej ad lọmọọr. Okay. Tōl bwe itōn kajin pālle Ṃajeḷ. Kōṇaan lukkuun kōṇaan e double e. 2 jebta 15 eoon. Ij jab jook kōn gospel eo ej kajjioñ an Anij ṇa lọmọọren rej otemjej rej tōmak, ṃokta ri-Ju ro im barāinwōt ri-aelōñ ko. You did it, English. Okay, gotta push it out. Push out the mic like this. Okay, and then look up. Romans chapter 1, verse 16. For I am not ashamed, for the gospel is the power of God of salvation. For the Jews who believe in the Jew first, and also to the Greek. Gospel eo, I mean, gospel, gospel eo ej Jesus. Rome 6:23. Bwe wūn in jerọwiwi mej ak men in letok eo an Anij ej mour indeeo ḷe juon wōt ippān Christ Jesus ad Irooj. Jediah needs to be in the middle. You guys go. Tōmak ilo Wait, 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 wait. Yeah, one more time. Go. Tōmak ilo gospel eo ej kōṇaan mour. Yay! Go to the front. Okay, and then look. Koṃṃool kōn aṃ. Kar lale program in an Good News Club. Liju, Liju, it's John Paul's turn. Come here. Okay. Thank you to watching. Kōmro kōn leḷọk bar bwijin bwijin kabbokbok. Ñe inaaj jeṃḷọkin program an department in an Good News, erān wōnṃaanḷọk im kōṃṃane jeñap eo aerā. Ñe kwōj reiṃaantak im loe ajri eo nejiṃ, jatūṃ ak jibūṃ, eḷaptata ñe kwe juon kwaar kobatok, kwōṃōṇōṇō in kanne kobban pājekte aerā. Kwōlukkuun ruwainene. jipañ kanneto pājek in. Inaaj ke letok ñan ri tōl eo juon ṃōtta, Sister Legion, bwe en wōnṃaanḷọk im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Aolepen naan ko renaaj itok jān juon iaan kōrā in rikaki rein jinem rej lale department in im ñe imaroñ kile kōrā in rikaki Mailin bwe en itok im letok naan ko ñan jọteen in rainin. Eo, bar juon alen, Happy Gospel Day. Āinwōt koṃ loe, ejjeṃḷọkin program an kūtuon in nejidwōj ilo Revival Full Gospel Church ilo in. Im ṃōñā ṃool, aolepen ro rekar letok peier ilo pājket in. Eo, pājket in enaaj etal wōt ñan jekjekin rainin. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Eo, bar juon alen Happy Gospel Day ñan aolep. Chair renaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane program ko aer ñe remaroñ pojak ije ṃōj. Eo. Rebar bōk juon iien eḷap bwe iien kein aer kōdduwaak. Renaaj wōnṃaanḷọk im kōṃṃane pojak kein aer kōṃṃane ñan iien kein ṃaan. Eo, ñe epojak koba. Testing, one, two. Juon, juon. Juon. Juon, ruo. Juon. Juon. Juon, one, two, one, two. Kabbokbok, kabbokbok. Iọkwe ñan aolep im happy Gospel Sunday ñan aolep. Ṃoktata kile Anij im kaṃṃoolole im kile rūkaki in jemed im ej lale kōjwōj, rūkaki Ryan im baaṃle in an, kile rūkaki Glenn im baaṃle in an, kile tikōn in jemed, im kōjwōj aolep rein raar kobatok im ro rajab maroñ kobatok. Okay, koṃṃool tikōn kōn aṃ letok ñan department in an kōrā, ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā ro bwe ren jouj im jutak kōmeañ enaaj ṃaajtok ñan jeṃaan. Koṃṃool tata, leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Okay. Kōrā rein renaaj wōnṃaanḷọk wōt im al kōn juon al, Ij jab jook kōn gospel. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. O, leḷọk elōñ kabbokbok. Ak kōrā rein rej itok kiiō ñan jiñap. Im epeḷḷọk ñan jabdewōt ro raar kobatok, ñe ejjeḷọk, ekwe jab inepata. Ekwe bar juon alen, happy Gospel Sunday ñan aolep. Kaṃṃoolol Anij kōn rainin, kaṃṃoolol Anij kōn jidāktok eo an gospel eo. Ilo aer celebrate im keememej 167 iiō. Jej kaṃṃoolol Anij kōn rūtto ro ad, irooj ro, aḷap ro, im armej ro doer. Iuṃwin 167 iiō, jemaroñ bar kobatok ippān doon bwe jen kaṃṃoolol Anij kōn an kar jidāktok naan in Anij ilo aelōñ ko ad. Kaṃṃoolol irooj ro ad ilo Rālik kōn aer kar kajidāktok gospel eo jān lañ ñan būruon irooj ro bwe en maroñ jidaaktok. Āinwōt ri tariṇae ro raar kālik ke eṃṃaan. Kaṃṃoolol irooj ro ad ilo Rālik kōn aer maroñ kar kōṃṃan bwe gospel eo en maroñ jidaaktok ilo aelōñ in Epoon. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Ri tariṇae ro raar kālik ke eṃṃaan, kajjioñ itōn buñ kake ṃade ko aer. Ak raar jab maroñ bwe kōnke Irooj eo ear kōbōjrak er. Jej lukkuun kaṃṃoolol Irooj. Ekwe eṃṃaan rein jememi ilo eklejia in renaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon aer al. Kabbokbok. Thank you, people. Jemaroñ in leḷọk elōñlōñ kabbokbok ñan Jisōs. O, eṃṃan ren itok ñan part eo āliktata. Ekwe ñe elōñ ṃōttaṃ jouj im jutak tok im bōk kuṇaaṃ. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Happy Gospel Day. Jemaroñ ke leḷọk elōñlōñ kabbokbok ñan Irooj?